Nkuru kwenda kwambuka Barongo turi irianyi utamba amang'ana twabwatega iga iguru yogosira kwa omochokoro oito omwana oito otosirera twachandika sana, lakini Nyasaye oito noyo bogokumia otokoreire amang'ana amanene goetera ase omogambi oito Okeng'o Nyambane tokoiraneria ng'a mbuya mono ase rituko ria igoro twakoboreti ogatokonya bono twairaneria Nyasaye oito ng'a mbuya mono goetera ase ore Nyasaye nabo aroche ng'otoka ase obosio bwense okonya abanto chingaki buna echiga twabwate emechando iga bono ogoikerani goito gwaikeranire muna twabwate ebirengererio ntwachandeka ase ebirengererio biaito ntwaeta chiofisi ao okorigia obokonyi ase abaisimiwa korende bokonyi bunto bonyoreti, lakini ase eng'encho ya Okeng'o Nyambane otokonyire kwa Omorisia David nyandika korwa ase ekanisa ya Irianyi ase ekenyoro eke iga ase obokong'u bore iga twachire iga ase eng'encho ya obokong'u obo iga twanyorire omosamaria Nyasaye amoretire konye twaterire kegima, lakini Nyasaye agakora egekone kiaye omosamaria agaeta buna omosamaria oria oetete aria akanyora ase omonto oria aitetwa akamokonya akamoia nyagitari na Okeng'o nabo aetete iga nere agakora egekone keria getari gocha konyarekana abagambi abanene konye twasoire oo chiofisi chiabo batong'aine toiko batoseria bono konye twatang'ang'ire, lakini Nyasaye akaigora omorango oye tukanyora omosamaria omuya Okeng'o Nyambane Nyasaye nyekomobeka oo naende biria akorigia bionsi Nyasaye amoseseni agenderere koba ororo nao tori nyuma yaye. Jenesi mwana oyo iga moche korone iya mono omogambi oyo oito otorusirie ase omogaki twaminyogete tukaminyoka tutari korara biya mono gaki omogambi oyo Okeng'o gaki biya mono tiga Nyasaye amoseseni ase agotacha onya kogororoka aria ase agotacha ogororoke emeremo atokoreire na emiya biya mono naende mbuya mono etari ekerengo. James Yamote nkana oo gaiga ntwa twaigure biya naende eraene ase oyo ominto Okeng'o ebinto akorire iga akorie muna abagaka ikomi baira gokora naende ase amabere aye ntwa tokomosabera ase ekenyoro eke kia Irianyi otamba Nyasaye amoseseni amo amaya naende amaya tiga Nyasaye aserie omogambi Okeng'o Nyasaye amoseseni kabisa ase aya akorire igora ekero nanyorete esimi korwa ase efamiri igo nabateti ng'a tiga ng'iche gocha tore buna togonchia amang'ana aya ngochigochicha baganto ebirigo yarenge 1,123,550 mbari nayo ebiri yamocheri yarengo ekero omobere bataetwo otigarete ororo naende konye yatirire ngare nangakwana omogambi agantebi aina aro ngokora within today buna narwete iga nakorire into nka 30 minutes ntaraika bosongo nkonyora esimi egocha bono gento kero ororo ira nagochia omochio oria bataiba bapuripe mambia barusia omoncho baria ase enkende nona erenete gocha chibesa na bantomerete 130,000. Okeng'o agokorani ng'a mbuya mono anyimata aria omosike nare konyora okwamenya mate pi twarigirie obokonyi korwa oborai ande onsi yakorege yasinyire kire aro iga Nyasaye natororokanera nkwamoigika Ngoro kubisha kwa ntabo ese stage manyakene ng'a ninja organizing secretary itangani kabisa ngore nili omogaka Okeng'o Nyambane ng'a mbuya mono igo mbuya mono omogaka buna bono gwatokwanyire omogore enge mate iga aria ase ekenyoro gaitu naende kwanyukire buya twakire ng'a mbuya mono natore maega ago tore maega ago kende jonsi kiri oraboria omanene togwakera ng'a mbuya mono ase eng'encho nao tore maega korwa bono mpaka rituko rigocha kwana ase mbuya mono. Nyangaresi ninse vice chairman ya Otamba Junction bire tang'ani ngobatei mbuya mono gwetire pare yane nebwate ebisange ebinge azinia amatanga emechando nere emeke buna bono chishedi na amatanga buna igwatokonya plus nemebasukana gotoka pare omogambi nare ogosaba ase ogwancha kwao gendera n'omoyo oyo Nyasaye akobwate sikende yonsi ogosaba notore maega yago tosemori ase yugari weto korotamba injene top security ase Jackson Rotamba omogaka Okeng'o twanya komerana naye gose torana naye gose ndikende kiabo, lakini enchera nyigweta abanto bagokwana na inche ning'enderete gotebia abanto bakong'o kiagera yakora ache enchera ende yonsi na intu ntogokwa.